Улууспут Үрүҥ Тунах ыһыаҕар 2 күн устата Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын ыччакка спорка отделлара, улуустааҕы культура управлениета Алгыс түһүлгэҕэ Өлөөн хоһууннар оонньууларын ыытта. Күрэх сыалынан-соругунан эдэр ыччаты төрөөбүт дойдуга тапталы, бэриниилээх буолууну иитии, саха төрүт культуратын, үтүө үгэстэрин, баай тылын сүмэтин иҥэрии, саха уолаттарын өбүгэ үтүө үгэстэрин иитии, аҕа ууһун суолтатын, эр киһи оруолун үрдэтии буолар. Күрэххэ 18 сааһыттан 35 сааһыгар дылы нэһилиэктэртэн эдэр уолаттар кытыннылар. Уолаттарбыт күрэххэ 11 көрүҥҥэ күөн көрүстүлэр. Хадиковка! Жара, жара, жара! Оу, идэтийбин бажана Харбаев киһитин киһилээбэтэ. Константин Васильев, Нам нэһилиэгэ. Дьэ үс түөрт икки үс охтууну боростур хотуу буолла. Көмүөлгэ таһыстылар Путников Тарасов. Быйаҥа Рустам. Букан тэмиринна. Уйбаныаба. Олуйа оҕутта. Хаппыырыбыт бара турар. Таҕыы бөҕөстөр. Уонна эдэр ветеран Валерий Иванов Семен Иванов Терентьев Семенов Крылатов Нам Терентьев Тамалакан Кыыл муннуктан Иннокентий Кардашевскай. Терентьев Тамалакан Алексей Анатолий Павлов улуһа. Ол кэнниттэн киириэхтэрэ алтын киилэни яһаннаах дьахталлар Ороһуттан Павлова, Үөдүгэйтэн Карухова. Эһиги Аҕайаҕына эртилэр, бүлүүлэр кэлэннэр биһиэхпитин үгүс ыйааһыннарга кэтиэхтэрэ диэн кинилэр оҕустуннар, охтун оттуннар ол барыта буолуохтаах. Манчаары билиигэр Иван Чириков бириэмэтин барды толору Билигин даҕаны олус чэпчэкитик уонна олус техникалаахтык эргиэн буолла. Бу Иван Григорьев эдэр утарсааччытын көмөлгө арыйаан сабырыйа тутаһыйдар. Ол эрээри уол Арытылаан тураллар. Ол курдук бастаан ер кинигенеттен буолла мейин bir Иван Иван алта төгөл Көңүлүгэр ыытыллыбыт Тааты уонна биир-бииргэ буолла. Романов Аны Хапсаҕай албаһынан Улууска туораһа диэн албаһы оҥорор. Балбаһынан биир саха атыр сахалар биир аатырбыт бөҕөстөрө Бүлүү бөҕө Леонид Романов Мен хоһон күрэхтэһиэттэн эти бастыгыр түмэхпэр тутум эргииригэр иккитер оҥороммунтан 15 буолалым. Дьигинэ эти тутум эргиир хин бэккер гиэртим тоqa Чурапчыга бу республиканскай пятиборьеҕа иккис буолбутум. Осы түмэххэ онно тутум эргиирбин 5 минутаҕа биохунистар киирбитим. Онно бэйэм контрольна бар ина баттар гиэртим. Онтон манна кэлэммин эти хайаҕаһа наһаа кыра буолан махам да хаалла. Тоталарда биллибит кул тардыы бастыгы аҕаланна. Иванов Иван Жара түстүлэр Басылах Yere üret Аманна Мужелы турар. Бейгеттен оңат түгөр олорор Өркөт престижine Никита Семенов. Уран эрер, үөһэ билэр, соһон эрэр. Тааккыйын истэ Никита Семенов. Өркөт престижine. Истибетақпыт дейм өңіріллар. Тайына браволу манна икките хоттоттоқо. Тураһын диэн. Онон тустуу браволдан барабыт. Санников. Куругунан оһудамяннык. Хайбы хайа олох соһон киирэн барды. Уонна Николаев болла. Федоров Боксоҕор Анатолий. Дмитрий Константинов соһолары. Ялаттылар Милхай. Үөрэтэ такая көмөлгө таҕыста быһыылаах. Кини болуохта Манчаары билин хапсаҕайдаан тустууга сүрүн, ол эбэтэр кылаабынай судьуйата. Онон Леонид Иванович Николаев тустарын үчүгэйдик үөһэ бүлүүлэргэ кэтээн көрүҥ истиҥ. Сааһыра барда. Тустубатаҕа өр буолла. Аны судьуйалаһан эрэр. Чэпчэкини бары билэбит. Бэлэмнэнэллэр Федоров Мохсоҕор Анатолий. Федоров Үскүргэн Тамалака. Ефимов Александр Улускина. Иккен Биди ырап кайылапта. Көрөкөй, Санников, Мелек, Руса, Дүллүкө, Яковлев, Балаганлаах, Анатолий Мохсоҕор. Үөһээ Бүлүү, Анатолий Мохсоҕор. Ыҥырыллаҕа Сэлээйдэ Гөлүөрөп Яков Кырыкый. Бэлэмнэнэллэр Калуров Николаев Иккели. Гаврил Селяйна. Федоров, Федоров, Селяйна Ороо. Гаврил Селяйна. Ороо. Ойор, Гаврил Муннуктан Ороттан Гаврил Селяйна. Күрек Муннуктан Кыргыттан Яков Гөлүөрөп Куртутаҕа. Онтон биһи Яков Гөлүөрөп. Санников, Мелек, Сүүрбэ Өстөнө Урукта Быскапай Дүллүкө, Элемнен Солоҕоҥо биигэр Үөһээ Бүлүү. Можно. Тумана пока Бу кулун балаҕаннар тардыытырытан бөҕөстөрө соруйан иккиде көйдüm. хойутуллан Оны хайдахты. өссө өссө икки кисе қалды бала, икки үс кисе бар алды. Атын жегене противник төшө деп боламаран өсегер кире хаjan бағана бар. Мен тон постоянно эчилебин. Маста деген эчилечебин. Билеген маста деген кисе эрелеме де. Диэллэр. Семен Тимофеев Охтуна Тулустарайы ол иһигэр мэлбэх тоҕус баҕарар ымсыырар урукку икки төгүллээх кыайыылааҕа. Бу тоҕустары биһиги бэркэ билэттиибит. Хапсыы. Онон кини хапсаҕай тустууну баалаабыт, бөһүлээбит бөҕөс быһыытынан Куотта тәбиде атағын ағардан кетті. Күндөрүлөр жок холборор отуду мергирге туос булаачы, бихемей булаачы. Быйылгы хылга болаттон туактаатылар элбэх отугу хакаятлар ордулар. Бергири. Оны оны били пока биллибет. Ол быгар эме туактар баалар. Туакта соочу отуганнар курдук. Ким ким Николай Любомир иккитерен орда. Бир явный фаворит. Дебу недер кыагым хуа билген. Олох те барда теңнер тахамдара. Оскола олар да. Тохтос колатта били пока бир вакытта хадя. Кеттем Алексей Иванов тен ким дажеттан. Вот он билин олох. Суактар. Ариана Капитоноваға Техник нехелеген апсыз класс öğrencisi. Онна оттон эге бүгүн хитини хобуска тута хобуюну авторскай кини руководителе хобабит бэйте санаты тинди гонюебит. Онун өстө төгү доопсун тыстыһы белэхтэхэй. Эне жентромдун билигинче бу биһи күрэхпитин салгы Айка Иванова Мейик нехелеген сәксис класс öğrencisi. Салаячта Алисия Тимофеева. Şabırın sınırından Amcanlar, Beyaz Anton Güne, Sabah Stipan Dülüklü, Grigori Alexander Mana. Tuttuğu ayette getirdik. Öte tuttuğu malakta bugün koyabiliriz. Айта Иванова өстө белэхтэхэй. Онна такие Владимир Хатта, Павел Кирилловна. Алтауан наставалар единен. Елена Марианна Дүнеке. Күндү бастабылаах ыалдьааччыларбыт, иннилэрин көҕүллээн бу улахан дьоннор тутуулара эмиэ бу нэһилиэктэригэр очкуону эбэн биэрэр. Онон дьэ дохсун сыс сыһан өссө любовь диэн бэлэхтиир көрдөһөбүн. Эйне кентроммут билигин эһигиннигитигэр кыттыыны ылар Мэйик нэһилиэгиттэн Анисия Тимофеева. Бастакылыылла Василий Степан. Өссө Варвара Меркурьеваҕа дохсун ытыс тыаһын бэлэхтииргэр көрдөһөбүт. Уонна төкүтү доҕоттор дьэти хомус дьүрүһүйэр дьүрүһүйэр кэрэ музыка тыаһын курдук алыптаах тыаһа ууһа. Уоннатан бары көрөн олорор буолуохтааххыт. Хомуһутан хомуһу дьүрүһүтэн эһиэхэ иһитиннэрдэ Варя Меркурьева бастакы миэстэни ылла. Ытыс тыаһын бэлэхтиэҕиҥ. Степан Васильев, Валерий Баловатар, Чампынанылла. Бахтык тустуун, Ивановтун бахтык тустуун да атахтааччылара ол. Онон бу мэйик доҕото урут тустан ааҕас баҕайы атахха ыстанан ааспыта. Ити сохсо инне хаптытанылла. Онон чахчы бөҕө киһи буоллаҕына бу Степан Васильев бу Карбаантан тахсыахта. Бэлэмнэнэллэр Иванов Александр Ньурба, Тимофей Кубар Үөһээ Салгыы тустуохтара Петров Дмитрий Үөһээ Бүлүү, Терентьев Харалапий Тамалакаан. Тазден Аюла, молодец диэбит, эрбэттэ эбит, төлөкөттө. Дьахталларына киирэннэр дьахталлар спартакиадатыгар кыттыбыттара. Таһыты үрдүк оттон туостааҕын нэһилиэктэртэн бу ыйахха сылдьа күүскэ бэлэмнэнэн киирбиттэрэ көһүннэ. Так, өссө буоллаҕына, олунта бу олох бөҕө молодец уола эбит. Бу киһилэргэ биһиги көрүсүннэ сырынна аатын суолун истэн эрдэҕэ, модутун таҕатын көрөн эрдэҕэ эрээри, дьэ ити тустууга Иванову ыҥыран ылла. Дьэ киирэн тахсан тутуһан хабыһан ыҥыран ылла. Билиэмэ. Номинация киллэрдибит. Онон номинацияҕа тигистэ. Грамотаннан наҕараадаланар Үөһэ Бүлүү оҕолорго күрэҕин кыттыылааҕа Саша Васильев Дүллүкү ытыс тыаһын. Грамотаннан наҕараадаланар Амира Ситникова. Марта Амира. Олар биһирэбил бириискэ тигистилэр. Ким да Васа Зендринская, Балаҕаннаах. Оттут! Кердон! Яхум! Билигин сыанаҕа ыҥырарбын көҥүллээн, Кэнтик нэһилиэгиттэн ахсыс кылаас үөрэнээччитин Арияна Капитонова хомуска тута хоһуйуу. Күрэх түмүгүнэн үһүс миэстэ Дмитрий Варламов, Оҥхой, иккис миэстэ Иван Чириков, Мэйик, бастакы миэстэ Любомир Николаев, Үөһээ Бүлүү буоллулар. Аҕыйах хонугунан буолаары турар Манчаары оонньууларыгар Любомир Николаев биһиги улууспут чиэһин көмүскүү барыаҕа. Уонна бу мин специально бэлэмнэһэ дьабын туохха Манчаарыга Пятигорья. Уонна бу контрольный старт буолуохтаатым миэхэ бу. Ону ити бастыы көрүммэр тэбиллэ аламмын туох баа көрүммэр барда бастаатахпын биирдэрэ бастыахпын сөп туҕайдахты. Ото кыйыбар эллээх кэлбитим. Билим мын арыйда ыарахан оҕус булагында. Кисе шүдү кисиэхпин наада. Ото бу Манчаары оонньууларга барарга төһөр бэлэмнэннигин? Ото Манчаары оонньуулары мин хылы быһа хыллаан дьартыннаам да. Сүүрүүбүн, ыстаныыбын, тутум эргиирбин, куун тардыытын таас. Табартын жарыктаан хайаан күрэхтэһэн түмүкпүн Манчаарыга көрдөрүөхтээдим. Оттон көрдөрөр инибин. Биһиги улууспутуттан Манчаары оонньууларыгар кыттар дьоммутугар ситиһиини баҕарыаҕын. Үтүө тылбытын эттэхпит буолуохтун.